Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1:30 wa wĩoo. Nĩna wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 2, mweinĩ wa 6, mwakanĩ wa 2025. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. No ũtũkwatie ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, kana account ya TikTok, ĩla nĩ Mũtongoi TV, vala ũtonya ũkwata maũvoo maitũ. Ĩngĩ no ũtũnengeleelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. Eka twambe kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka kana Kawaya kũvũthĩĩsya ũmbano ũla ũnatwaĩĩw'e mũsyĩ kwa Kalonzo Musyoka. Ndongoi kĩvathũkany'o kũendeea kũtetea ala manaendie kũkomana na Mũsumbĩ Ruto kũneenanĩsya maendeeo ma Ũkamba. Ene nthĩ ma Kalongo kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti kũteta ta matiĩlĩtwe ĩtina kĩ maendeeo. Na makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ Masakũ kwenda soko wa Mavĩvye ũla wavingiwe ũvingũwe ĩngĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũkwatĩanĩe nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka kana Kawaya, nĩwavũthĩĩsya ũmbano wa ateti ma Wiper kũya Muna sya Ikuru vamwe na ndambũka sya kyama kĩĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya Masakũ kyumwanĩ kĩvĩtu. Aiweta ĩinaĩ na ũunĩko o na ũmwe kwa mwene nthĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba. Kawaya ĩngĩ nĩwaweta kana ateti ala meũkwata mbau silikalĩ kuma Ũkamba mayĩkwetye kyama kya Wiper o na vanini, nĩ kana mesakũwa ũnyuvanĩnĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Kawaya nĩwalũmĩlĩilye ũmbano wa Muna vamwe na ndambũka ya Kalonzo isionĩ imwe sya kaũntĩ ya Masakũ kyumwanĩ kĩĩ kĩvĩtie, syonthe inaĩ na ũunĩko kwa mwene nthĩ wa Ũkamba, nĩkwĩthĩwa eka kũvũa mũsumbĩ maineenengana mĩvango yoo ya ũndũ makeka Akamba mosa silikalĩ. Kĩvathũkany'o na mĩvango ya maendeeo ĩla President William Ruto ũvanĩe kũete o mĩtũkĩ Ũkamba. Ũsu now'o wĩa ũla ũkũnawa nĩ andũ ma opposition. Ĩla andũ ala angĩ me busy maithũkũma, ĩla opposition nĩ kũkũna kelele. Neethukĩĩsya maũmbano asu moo, nĩnajaribie mũno nĩelewe nĩ kyaũ kĩla kyo meweta, na naaĩwa kĩndũ meweta. Nũndũ nĩ sijui one term, sijui ni what not, ni kasongo, ni nini. Ndinakũlya yu kũtavya andũ ĩ, ndeto isu nĩsyĩsa ĩkĩa lelũ wa ĩsa Ikuru lami. Yes, nũkwasya ĩ, silikalĩ nĩ nthũku, nũkwasya Ruto nĩ mũthũku. What is it that you are offering? Wĩtavya andũ kyaũ kĩla kĩtonya ũtuma mauma vaa? Vena promise ya kĩw'ũ, vena promise ya ũiiti, okĩte kwĩkĩa Emali Ukia Road, okĩte kwĩkĩa Kangundo Road, okĩte kwĩkĩa Kivandini Road. Wĩasya syĩndũ isu ti nzeo. Tũneteele matũtavye ĩ, nao syoo nĩ myaũ? What is their plan? Ĩla waasya weeta mũsumbĩ Kasongo ĩ, andũ matetheka ata ta Akamba? Kwoou kwakwa, mainanengane plan yoo, ĩna ĩtua ya kũuma mũsumbĩ, ĩna ĩtua ya kũsiĩĩa kũdemobilize mũsumbĩ, kenda ayũka andũ malee kũthi maũmbanonĩ. Kawaya ewetwa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, na oyu nĩ mũnyanya wa vakuvĩ wa Kalonzo. Mbee anaĩle kwĩtya Akamba ũekeo kwa ndeto syake mbingĩ sya kĩvũthya kwa mbaĩ ĩĩ ila waneenaa ĩla ũnaĩ ũtongoinĩ. Kawaya elũmĩlĩĩlya vayingwa ĩtĩsyo o na yĩmwe ya kũsiĩĩa kana kũvĩngĩĩsa ndambũka ya mũsumbĩ Ũkamba ĩtonya ũtovoa. Kũka kwa Rigiji anaĩle mbee kwamba kũ apologize kwa Akamba nũndũ no the other day ũnaisye kana Akamba maina shares na vai vandũ maĩle even ũtetheka katika silikalĩ, lakini yu nĩwũlilwe. Yo ĩndĩ kĩvĩla kĩmwe kesa kwata kwa ngwatanĩo ĩsu ĩ, Akamba matw'ĩka makwatĩie kura va, syumie va, nũndũ we mwene no ũĩso yĩthei ũnasya tũkura twa Akamba nĩ tũnini mũno, na ti worth kũnewa any form ya maendeeo. Anaĩ deputy president wa Kenya, na nde kaindo na kalovoto kamwe ka kĩw'ũ watũete vaa Ũkambanĩ. Nde kaindo na kamwe waete vaa Ũkambanĩ. Number two, yu kwake kwĩ andũ maikathi maũmbanonĩ ma mũsumbĩ, na mathi maũmbanonĩ ma mũsumbĩ mambe kũĩvwa. Ndiendaa namba ũmanya we anaĩvie andũ mbesa siana ata, nũndũ anaĩ kũu na nũneethukĩĩw'e. Ĩla ũnatũaa silikalĩnĩ, ĩla wookaa kũu kana ĩla wesie kũka, atũĩvie siana ata kenda tũmwĩthukĩĩsye, kenda andũ ala angĩ maĩvane kenda methukĩĩw'e. Siasa isu nĩ overtaken by time, na kwĩa governors kana masiĩĩe mũsumbĩ ayũka kũu. It is just a matter of weeks. Neteele no nĩnyie na metho makwa gavana ũla wĩna capacity ya ũkũtũsiĩĩa kana ũkũsiĩĩa mũsumbĩ ayũka. Lakini nendo matangasia makona andũ masaanĩw'e. Andũ makauma ala makausũa, na vai mũndũ ũkethwa anengetwe mbesa na nthoni ĩtina ĩkeethwa nĩ kwa andũ aa maũvĩta maincite andũ without showing us any single plan. Kwĩanana na mũyumbe ũũ wa Mwala, nĩ kana ũkany'o wa Kalonzo kwa ateti ala manaĩ ũmbanonĩ wa mũsumbĩ State House ũi na ũito o na ũmwe, aiweta ndambũka ii sya State House ti kĩndũ kĩeni, na nĩ ndambũka Kalonzo we mwene vamwe na ateti ma Wiper mambĩĩisye silikalĩnĩ mbĩtu ya Jubilee. Eweta ũkany'o ũũ wa Kalonzo waĩle kwelekelw'a kwa ateti ma Wiper me oka, na ayumanwa vyũ na ũthũkũmi wa ateti ala mate kyamanĩ kĩĩ kya Wiper. Mbona ĩvinda ya Uhuru we nũnatiie opposition wathi ũlika nthĩnĩ wa State House ũsu ũnaendanasyo na Uhuru? So what is new? Na kwoou andũ maekanwe namo mathũkũme, ithyĩ ala tũnaendie State House, tũnaendie na itumi, na tũnaĩ na nginya ma bishops, tũnaĩ na andũ anene, na tũnaendete kwa niaba ya mwene nthĩ witũ. Manengane ultimatum syoo sya syama syoo, na masiĩĩe andũ moo kũthi kwĩka maendeeo ala masakũĩtwe na syama syoo. And that is the very, very reason twaĩtye mwene nthĩ yu atavw'e kana ĩvinda ya ũthaitha party nĩyavĩtũkie. Nũndũ wĩthaitha wĩsa kwa mũndũ na kyama fulani, nũndũ wĩkengwa ĩkyo kya Kamba, na kyama kyu kĩyambĩĩa ũmũsiĩĩa aithi ũmantha maendeeo vala maĩ. Ĩngĩ kwĩanana na mũandĩki ũũ mũkwatanĩthya wa UDA nĩ kana we na ayumbe angĩ ala mekeete silikalĩnĩ ya broad based mayĩyũmbanĩtye kwĩkony'a na ũteti wa Wiper oyu na ona ĩvindanĩ yũkĩte, na meendeea kũthũkũma mwene nthĩ makwatĩanĩte na silikalĩ. Mũĩkĩĩonĩ mũnene, mwene nthĩ nĩwe ũkamanenga sila ivĩlanĩ ila maketya kwa kũisya ũthũkũmi woo ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte, ĩndĩ ti ũteti wa syama. Yu ĩla ũũsikia andũ ĩ, ndũsikia ala maku, yu ndio matavya andũ ala moo ma Wiper, nũndũ labda ma MP ma Wiper maisa kũĩka mate Wiperni. Lakini yu ithyĩ wĩtũtavya kyaũ na ithyĩ allegiance yitũ ĩ mwene kwa mwene nthĩ. Vai vandũ mũthenya ũmwe nye siasa sya Wiper ikesa ĩtha si interest kwakwa, nũndũ nyie ndi subscribe ya to that kind of idol worship. These people meenda ũrealize kana siasa ila syaĩ sya tene sya kuabudu parties nĩsyathelile vyũ. Twasyoka siasanĩ sya mwene nthĩ kwenda kwona maendeeo. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ we wĩ na mawoni meva ĩũlũ wa ũneeni ũsu wa mũyumbe wa Mwala, Engineer Vincent Musyoka? Mawoni maku tũtũmĩe kwa 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee nĩ kana ndongoi kĩvathũkany'o evo spika wa kaunti ya Kitui Kevin Kinengo na ũla waĩ seneta wa mbee wa Kitui David Musila nĩmaleana vanene na ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kavindanĩ kala ũnathoketye ndongoi sya ũlei mũsyĩ kwake Muna wodinĩ ya Sikuru Mwingi North, vala ũnatũlile mũtĩ ndongoi ila inaendete kĩkalonĩ kĩla kĩnetĩtw'e nĩ mũsumbĩ kya ndongoi sya ĩlembeta ya Ũkamba, maiweta kana mainaĩle kũthi kwĩsũvanĩa mĩlati ya maendeeo. Ndongoi ii nĩsyaweta kana ve na vata wa silikalĩ ya katĩ na ila sya mĩtiũũko kũthũkũma syĩ mũamba nĩ kana mwene nthĩ kũkwata maendeeo. Lina Mũsangi nũkũelesya. Kuma atongoi aa monanĩa kyathĩnĩ kĩmwe sokonĩ wa Ngutani Mwingi West, nĩmoonekie kũleana na mwolooto wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla meũweta meũna ũthasyo wa ũthũkũma na serikali syonthe. The president, we are very much ready to welcome him to Kitui County when he comes around, because he is coming here for development, not for politics. And we, as members and elected leaders and the other leaders from Mwingi West, that road has been a thorn in our flesh. And if the president will come here and do it, we as the people of Mwingi West will entirely appreciate him. And wherever we can get development for our people, we will be there day and night. Tumeachwa nyuma sana kimaendeleo. Na wakati tunaenda State House ama tunaenda katika kila ofisi ya serikali kuomba maendeleo, tusithubutu kuambiwa na mtu yeyote kwamba tusiombe maendeleo. Na nataka kusema, Mheshimiwa CNN, kama ni maendeleo, omba mahali popote pale na usiwe na wasiwasi juu unasaidia watu wa Mwingi West. Spika wa mbunge ya Kitui nũkũweta kaunti ya Kitui ta yaĩle ũthũkũma yĩ mũamba na serikali ya katĩ nũkenda kũsonga na mbee kĩmaendeeo. Na ni katiba ambayo imepatia Wakenya uhuru. There are so many fundamental freedoms and rights in the constitution. Moja ni freedom of association. Mkenya yoyote anaweza akaungana na Mkenya mwingine yoyote. Kuna freedom of expression. Kila Mkenya ako na haki ya kusema maoni yake na mafikiria yake. Kwa hivyo, viongozi wetu wanapoungana na viongozi wengine, hiyo ndio vile katiba inasema. Mi nataka kusema nikiwa hapa kwamba sisi kama Kitui County Assembly, na ma MCA wengi wamekuwa hapa na wameongea, mi mwenyewe kama Kevin Kinengo Katizia, mimi niliamua kwamba tutafanya kazi na county government yetu iliyoongozwa na Dr. Julius Makau Malombe. Na governor so far amefanya kazi vizuri, mawaziri wake wako hapa, wamefanya kazi vizuri, lakini ukweli ni kwamba mashida zetu ni nyingi sana. Na hizi mashida zinataka tushirikiane, tuweze kuzitatua. Serikali ya county haiwezi tatua peke yake, mpaka tuungane na serikali ile kuu, the national government. Ukiangalia mahesabu ya Kenya, Kenya has 55.3 million people. Kitui County tuko na 1.2 million people. That is 2% of the entire Kenyan population. Kuna watu wengine wengi. Kenya ni nchi kubwa sana na kuna watu wengi sana. Kwa hivyo sisi kama watu wa Kitui tunafaa kwa unyenyekevu tuweze kuomba serikali kuu iweze kutufanyia maendeleo kwetu Kitui County. Nake ũla waĩ seneta wa mbee wa Kitui, David Musila, ũvũthĩĩsye mũno ũneeni wa mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper. Kwĩnaĩ na mũkutano vaa Seikuru, na neew'a Kalonzo asya nũnengete ndaĩa, nakwa nĩnĩmũnengete, ngũmũtavya ũu. Lakini hajafika kiwango cha kuniambia niende pahali fulani na nisiende pahali fulani. Kwanza, mimi sio wa chama chake. Kwa hivyo, ikiwa anataka kutoa amri kwa watu ya chama chake, wako hapa wengi, atoe, lakini sio kwangu. Ona ndio wa mũika wake. Kwoou aĩlĩte kũnenge ndaĩa na kumya kanyw'a wake vala ve Musila. Kwa hivyo, mimi naomba kwamba mambo ya uongozi, kama kwa mfano kusema ati rais wa Kenya asije Ukambani, wewe ulisikia hiyo wapi? Mwingine akawaambia ati mkitaka kuja kwa rais, kila mtu apewe 2,000 kabla hajatoka nyumbani. Hiyo ni uongozi kweli? Kwa hivyo tunakemea mambo hayo na tunasema rais wa Kenya ana uhuru kuja Ukambani na kila popote katika nchi yetu ya Kenya ambapo anataka. Kũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Kavindanĩ kaa, President William Ruto kwĩkwatĩw'a kũtwaĩĩsya ndambũka ya kĩmaendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua nĩwenda atongoi ma Ũkamba kũia ũtee ivathũkany'o syoo sya ũteti na kũkwatana nĩ kana kũketha maendeeo maingĩ ũndũ vatonyeka kuma silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Aineena kavindanĩ kala watwaĩĩsya ũmbano na ikundi kĩvathũkany'o kuma kauntinĩ ya Makueni, Doctor Wambua nĩwakosoa atongoi ma Ũkamba ala methĩĩtwe mailikya ũteti mĩvangonĩ ya kũete maendeeo Ũkamba, vala waweta Ũkamba ta ũnakethie vathei myaka 10 ya silikalĩ mũvĩtu wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta, vala wenda atongoi na ene nthĩ kũkwatana kũketha maendeeo kuma silikalĩnĩ ya President Ruto, o na kethĩwa maikamĩkwata mbau ũsakũaninĩ ũkĩte. Ken Mũlinge ena maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala wathokya ikundi kĩvathũkany'o kwa mboya sya vamwe mũsyĩnĩ kwake kĩsionĩ kya Mang'elete wodinĩ ya Ĩvĩngonĩ Nzambanĩ Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, vala Doctor Wambua atũmĩie ĩvuso yĩu kũkosoa atongoi ala methĩĩtwe maiweta maĩsa kũkwatĩanĩa na President William Ruto nzikayũnĩ sya kũneenanĩsya maendeeo ma ĩlembeta ya Ũkambanĩ. Awete ĩlembeta ya Ũkambanĩ yĩna ĩvuso ya kũkosa maendeeo kwa myaka ĩngĩ 5, ĩtina wa kũkosa myaka 10 ya maendeeo ma silikalĩ ya katĩ ungu wa ũtongoi wa President Uhuru Kenyatta. Twambĩĩie kwĩthwa twĩ na mũtuo ũngĩ, no mũetaa mũuo katĩ wa andũ. Na nĩvo ngũkũlya andũ onthe, o na ala mongamĩe nyũmba kumi, na ala mongamĩe atumĩa ma ndũa, na machifu na ma-assistant chief, masawisye andũ ve ngoo ĩmwe ĩte nzeo. Mũsumbĩ asya nũkũka kũu Makueni, for example, ithyonthe twaĩle kũmũ-welcome ũndũ ũkũthokwa kũndũ kũla kũngĩ. Nengĩ tũyaendie kulanĩ, tasindana. Ũla wasinda, nĩwe ũtw'ĩka mũsumbĩ witũ syana. Ithyonthe. wasya atĩ nĩtwathi mũmanyĩsya nĩtwasinda na watw'ĩka mũsumbĩ. Yu keka Raila nĩwasindie. Oyu Raila ethwa e mũsumbĩ wa Kenya kyaũ? Nũndũ Ruto nĩwasindie, nĩ mũsumbĩ wa Kenya kyaũ? Ruto nĩwe kũvanga nĩ mũndũ ngwakuona angĩ mayambĩa kwasya maithyũ mũkethĩa, ona tĩthi, ona tĩkwĩka ata, tĩkwenda mũsumbĩ, tĩ ma silikalĩ. These things nĩ sya mũndũ wĩna mawazo mau. Yu ĩla myaka yĩvĩta 10, mũnaĩ wa Uhuru, mwasya mũikwenda Uhuru. Tũũlĩa nũndũ mũnaisi. Mwekala mũtekwenda Uhuru, Uhuru atawala myaka yana 10. Athi mũteũmwenda. Ya mwiso ũla wokie, ona mwaendie mwakoloka shida nini, nginya asya nũkũveta machifu onthe na ma chief promoter. Nĩmũlilikana? Ũsu mwalũnganie nake. Ruto ooka. Mwasindana, mwasindwa. Mwasindwa nĩ mwesya ũsu onake mũimwenda. Ndakoke kũũ. Ĩtina wa kũsinda ũsakũani mũvĩtu, President William Ruto nĩwamũmanthie mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, mala elĩ mathũkũme me mũamba ĩtambya ĩla Kalonzo waleanile nayo. Vala e mũamba na namba nene ya atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ methĩĩtwe maileana na nzikayo sya President William Ruto sya kũsesenga ĩlembeta ya Ũkamba kũthũkũma na silikalĩ. Kũvikĩa ona kũtĩĩa ũmbano ũla President William Ruto ũnendete State House syumwa ilĩ mbĩtu, ĩtambya ĩla Doctor Wambua wonekaa yĩikosoa. Aiweta matambya ala ĩlembeta ya Ũkamba ĩtĩtwe namo ĩtina ĩtonya kũtethekea silikalĩnĩ ya katĩ, ayenda atongoi aa na ene nthĩ kwamba kũketha maendeeo silikalĩnĩ na ĩvinda yavika mayĩũngama na mĩũngamo yoo ya kĩũteti. Na mwesa mũyũmyenda, ĩmwe ĩthĩ na mapepo yothela yambĩĩa ũchokozi. Yu hatuna purchasing power. Yu kũtũke tũke vandũ wĩthĩe vaingwa mũndũ kĩsionĩ, ũkethĩa kĩsio kĩima kĩtengwa mũndũ wandĩka andũ valũa. Nĩ kwĩtha mbesa kũingwa. Na vaingwa andũ ve syana syetu syĩthũmaa vandũ na syĩsyawa. Kũu mwĩkata mwenda ũkw'o mũthelele, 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 mwa mbaitũ mwene, mũthelele mũkw'e vyũ. Kũu kwitũ kwĩ na ũmasikini mwingĩ vyũ, na nĩtũkwenda ĩ ũtethyo wa silikalĩ katika maũndũ ala matonya kwĩkwa. Nĩtũkwenda ũtethyo wa silikalĩ, andũ maitũ maandĩkwe silikalĩnĩ maivo. Kũkonya ndambũka ĩla yĩendee kũvanĩwa nĩ President William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Doctor Wambua enda atongoi na ene nthĩ kũmũthokya kũvimbita maendeeo ala ũkũete, na ĩtina mayĩthĩwa na ũtwi na mũũngamo ũla mekwenda wa kĩũteti. Mũsumbĩ asyotuka nũkwa kũũ, ti sawasawa, athokwe. O ũndũ ũthi ũla kũkeka thokwa. Mbona Jaluo yaamũkũnĩa kula, na ĩtukũ athokwe nĩ kĩla mũndũ, ma MCA onthe, magavana onthe, ma MP onthe, makathi kũmũpokea. Na kũu onthe apokea, including vaa Taita. Na nũkwona maendeleo ala mevo, nũkwona ndũkwendewe, inyuĩ nĩ vandũ venyu, inyuĩ mũkũamũa, nyie ndimũlasimĩthisye. Nasya atĩ, lakini ĩla ũtuka nũkwa kũũ, nũnũkaa Makueni, a postpone. Twĩsĩ intelligence ĩla twavo. A postpone. Yu ũndũ no kũvanga ĩngĩ kyathĩ no kũka. Oka tafadhali. Tavia nĩ meka. Maende, mamũthokye, mamwĩthukĩĩsye, wĩw'o ndũkwasya. Na kũmwĩthukĩĩsya kwa kũmũkũnĩa kula. Yes. Na ũmwĩthukĩĩsye, wenda kũmũkũnĩa kula, wĩmũkũnĩa, walea kwenda kũmũkũnĩa. Leadership lazima muangalie. Na lazima muparticipate ka leadership. Na ujue leadership when it is wrong, it is wrong. Na mwĩvoya mũno wachungaji muombe sana, because leadership ile iko Ukambani saa hii imeharibu wanarika wote na pombe. Maũĩ woki, makanengwa ũkĩ, ona mathi kyathĩ kya mathiko moo wĩw'a MP omanĩte andũ vandũ, akamanenge kyaũnĩ, ũkĩ na mũkũka. Na ĩsyĩndũ tũla mwase, twende nesa. Atuendelee vizuri. Na lazima hizi vitu zisemwe. Na nũndũ nenyu mwĩna thĩna ũngĩ mũndũ aweta mambe kwa sisi akwenda akwenda kũangania. Ndinaweta ĩsyĩtwa. Mũtongoi TV kuma Mang'elete Ĩvingonĩ Nzambanĩ kaũntĩnĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Mũlĩ Mũlinge. Tũisonga na mbee nĩ kana ene nthĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti nĩmakũlya mũyumbe wa kĩsio kĩu Joshua Kĩmilũ na mũandĩki mũveanĩ wa maũndũ ma ndeke Teresia Mbaika mathũkũme me mũamba kũĩkĩĩthya kĩsio kĩu nĩkyakwata maendeeo vandũ va kũkwatya kaũ wa kĩũteti. Ũu waumbũka nthĩnĩ wa ndambũka ĩla yatwaĩiwe kĩsionĩ kya Kalongo Kĩlũngũ nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo, vala weethĩwa na ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na ene nthĩ aa kũkonya maendeeo. Kaiti, lelũ wa kuma Ũkĩa Junction kũthi Nungunĩ. Twambe tũngame sokonĩ wa Kalongo vaa Kĩlũngũ, na tũmwĩthukĩĩsye mwene nthĩ ĩũlũ wa ũteti na maendeeo. O na kũtw'ĩka Kaiti nĩyathimĩtwe na ndongoi ilĩ nene, evo mũyumbe ũla wũkĩte ũmina tamu wa kelĩ Joshua Kĩmilũ, na Mwandu Teresia Mbaika ũla wolotetwe nĩ mũsumbĩ ta mũandĩki mũnene. Ũvathũkanu na yĩsilya ya aingĩ ya kana maendeeo maendaa kũla kwĩ ũtongoi, vaa nĩ ĩvyũvĩ ya kĩũteti yĩla yusĩe, na mwene nthĩ nde na mũyo na ngusanĩsyo katĩ wa aa elĩ. Ũu umanwa na kyathĩ kya navau ĩtina na vala aa elĩ Joshua Kĩmilũ na Mwandu Teresia Mbaika meyĩthĩile vandũnĩ vamwe. Kana andũ ma Kaiti twĩ aathime, twĩ na atongoi elĩ. Vaĩ na mheshimiwa ũla wĩvo, na twĩ na Teli Mbaika. Na yu andũ asu twĩ namo, vandũ va ũkwatana matũthũkũme, makwatĩkye kaũ. Na ithyĩ tĩĩkwenda kaũ. Kĩla mũndũ akwate, twĩenda maendeeo. Kĩla mũndũ akwate ovisi ũla waũ. Wake. Etha nĩ Kĩmilũ akwate wĩa ũla waũ. Wake. Teli Mbaika akwate wĩa ũla waũ. Wake. Na tiĩkwenda kwĩsa ĩw'a ĩ kĩveti. Etha Teli Mbaika ombanĩte ũmbano, ayenda ũkũnwa na ũme. Ithyĩ aũme nĩtwenda iveti sitũ ikũnwe. Nĩtwenda iveti sitũ syenda ikũnĩtwe. Tũiketĩkĩla iveti ila sitũ ikũnwe. Na ĩndĩ mũsumbĩ wathanie lelũ wa kuma Kĩkoko kwenda ũvika Ũkĩa. Tũikwenda lelũ wĩkĩwe lami. Iveti sitũ wĩse ĩthĩa ĩ, iũthingithangw'a ĩ mota, aũme ma mota mai na thĩna nũndũ maenda lainĩ ũmwe matheea ũu, ĩ mota mokaa ũsoovekya vaa. Tũvesa tũla maĩvĩtwe silingi 300, wĩthĩa twĩ ũndũ tũkwĩka ata? Nyie kyakwa kĩla ndonya ũneena, naongelelea sauti ya mama. Wasya wa mũndũ mũka wĩthukĩĩw'e, na aka maeka ũvũthw'a. Nĩkwĩthĩwa nĩtũkwona aka meĩvũthw'a, na mevũthw'a na ũme. Nĩenda ũneenea vaa kwitũ Kaiti, twĩneenea Makueni at large. Kĩndũ kya mbee ithyĩ Kaiti nĩtwasakũie, tiw'o? Twasakũie? Nĩtwasakũie mũmbunge witũ vaa Kaiti, ũla newe Honorable Joshua Kĩmilũ, tiw'o? Na twamũsakũa nĩwetisye kula vala tũĩ, na twamũnenga, tiw'o? Na ĩtina wa twamũsakũa, nĩwe twene. Ithyĩ twene MP ũngĩ vaa Kaiti. Kwoou nĩkyo tũkwenda resources sitũ ila sya Kaiti, o tondũ mũneeni ũla ũngĩ waneena. Kethĩwa nĩ mbesa sya CDF, ithũkũme, na ala athũkũmi make me kũu meũtembea, mekwenda kũu ndũanĩ ĩla kwĩ mathiko, menda ũneenea mathikonĩ, mayasya kana mbesa sya Kaiti ikwetwe nĩ Teresia Mbaika. Kweli ve maendeeo makwate? KMTC ĩsu ĩ vaya Nungunĩ twathĩtwe tweawa kĩla mwaka mwei wa 9 vaitha vaisomea syana nĩ mũjumbe ũla kĩvĩlanĩ, Honorable Joshua Kĩmilũ. Na twĩsaanĩw'a mũno twa kwĩthĩwa KMTC ũkovika ona ũmũnthĩ nĩyaũngamie. Kĩla kĩngĩ nĩ lelũ wa kuma Kĩkoko, Mĩtĩnĩ kũng'okela Kyambeke. Lelũ ũsu ũw'aa ĩsyũko. Mbota mbota syonthe ila ing'okelaa vu, ngalĩ syonthe, yaenda ĩsyoke ĩkokotwawa ĩkaenda ũseũvw'a. Kwoou twenda ũkũlya atĩĩ, mũjumbe wa Kaiti Joshua Kĩmilũ, nĩkĩ malelũ ma Kaiti ma Kĩlũngũ mũno mũno mathũkie ũndũ wa kwĩthĩwa nĩmathũkie vyũ o na matiendeka? Na kĩla ngũneena ĩũlũ wa soko na kĩla atongoi maitũ matwĩkĩte, ũndũ ũmwe ngwĩw'a nĩ na ũtanu mũnene kwondũ wa Joshua witũ, Mheshimiwa Kĩmilũ, nũtwĩkĩte nesa. Ũndũ ũmwe nĩngwona nĩwetie Mulika Mwizi na Kwoou Kĩmilũ nĩwĩkĩte nesa ata, Mheshimiwa ũla nũkwetee? Mweke ngusanĩsyo, malelũ mekĩwe, KMTC ya Kĩlũngũ ĩminwe. Ũũ nĩw'o wasya wa mwene nthĩ wa Kalongo. Wasya wa mwene nthĩ kyumwanĩ kĩĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kaiti. Ene nthĩ ma vaa Kalongo mena wasya ũmwe wa kana ndongoi ila syĩ ivĩlanĩ nĩsyaĩlĩte ũkwatĩanĩa kenda mathĩna ala mekũmbĩlĩte kĩsio kĩĩ ta lelũ mũnene wa kuma vaa Kalongo kũthi kũkwata Ũkĩa ũtonya na kũseũvw'a. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masakũ nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya na tũyamba ũkunĩkĩlwa amwe ma mawoni maku. Mũndũ ũkwĩtwa Francis Yasia Kawaya aekane na kũvũa Kalonzo, na ethĩwa nĩ mũtongoi wa Ũkamba, aete maendeeo Ũkamba ateũkũna siasa sya kĩmena. Akakũlya, we nĩ kyaũ wĩkĩte Ũkamba? Nake Mũnyao Mailu akasya, Kawaya, emea vau, nĩsĩ taku. Michael Matheka akasya, ko makathũkũma ĩndĩ mũtinda na silikalĩ, Kawaya na mũtinda State House nũndũ wa mavu menyu mũkethaa kĩ? Mũtinda silikalĩnĩ, na akamwĩa vindye, inyw'ĩ ninyw'ĩ mũika idol worship, Kawaya, Kalonzo is not in government, kana Kalonzo nde silikalĩnĩ. We naku wĩasya ata ĩtina wa mũyumbe wa Mwala kũweta kana ũmbano ũla ũnatwaĩiwe Mũna Sikũrũ o ũndũ ũmwe na isionĩ ingĩ sya Masakũ ndwĩ na ũtethyo kwa Mũkamba? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana makundi ma kũtetea aki sya ene nthĩ kuma Ũkamba wa Masakũ nĩmenda kana nĩmenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya soko wa Mavĩvye ũla wakiwe nĩ vengi wa nthĩ syonthe kana World Bank na wavingwa kwa nzĩa itekũeleeka nĩwavingũa ĩngĩ kũtonyethya atandĩthya na mũno ala me na syĩndũ sya mĩũndanĩ ta mbaa mboka na matunda kwĩyũkĩlya mĩkalĩlenĩ yoo. Jacob Ngũmi, ũla nĩ ũmwe wa atetei ma aki sya ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩwakũlya silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla ovisi wa komishona wa Masakũ ĩlikĩlĩle na kũtwaĩĩsya ũneenany'a na ũtongoi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwona ũndũ soko ũũ ũtonya kũvingũa ĩngĩ. Daniel Mwongela ena livoti ĩĩ. Atetei aa ma aki sya ene nthĩ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, evo Jacob Ngũmi, nĩ kana meweta kana soko wa Mavĩvĩ wĩthĩĩtwe wĩkalĩte ũteũthũkũma kwa ĩvinda yĩasa, ũndũ ũla nĩ wasyo mũnene wa mbesa sya silikalĩ. Sisi kama civil society ya Machakos County, tungeuliza at least Hii soko iko hapa Mavivye ifunguliwe. Bwana County Commissioner, tumejaribu tukiwa na Julius na wale wengine, tungependa hiyo soko, tunajua ni ya county, but hiyo soko ilijengwa na World Bank ambayo ilikuwa ni pesa ya national government, 140 million. Tunaomba County Commissioner aongee na governor, hii soko iko hapa ifunguliwe, isaidie watu wa Machakos County, because hii county yetu ni green economy ambayo inategemea huku. Agriculture ndio uchumi wa hii nchi, na wale wanauza hizo vitu hapo ni wakazi wa Machakos County na wanauza vitu shambani. Kwa hivyo tungeomba hiyo soko ifunguliwe, isaidie watu wa Machakos County. Kĩtuminĩ kyu nĩmaelesya kana yu ve na wia wa itheka sya ene nthĩ ila ithyũlũlũkĩle soko kwambĩĩsya kũng'ewa nĩ itonga. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvea wa ũtandĩthya ĩthĩĩtwe ĩtwaĩĩsya masĩsyo ma kũneenany'a na ene nthĩ, namo ene nthĩ maendee na ũsukumĩa vethĩwe na mũthenya wa soko nĩ kenda soko ĩsu yambĩĩsye ũthũkũma. Tuko na shamba ambalo ni la community ambalo limekuwa hapo miaka mingi, na juzi limegrabiwa na watu ambao tunasikia ni watu wakubwa, wamegawana watu kama watu watano, na saa hii imeibua jumbo joto kwa wakaaji wa area hii. Ningependa kuwasihi sana uweze kuongea na Madam Wavinya, muweze kujua vile hiyo shamba inaweza kusuluhishwa shida zake. Kuna wale watu ambao wako na plots pale. Kuna shamba zile zingine ambao zilikuwa ni za community ambao tulikuwa tuna propose tujengewe, kama ni mambo ya hospitali, mambo ya hall ya watoto kuchezea na vitu kama hizo, hata slaughterhouse pale. Saa hizi tunasikia inakuja kwenda, watu wanangojea kupewa title deeds. Kwa hivyo nakusihi madam, uweze kuingilia ndio watu waweze kurudishiwa hayo mashamba. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma sokonĩ ya Mavivye, Mũmbũnĩ, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kavindanĩ kaa syĩko sya kaũ wa kĩmĩvaĩ syĩthĩĩtwe sikinyĩte isionĩ mbingĩ kaũntĩnĩ ya Kitui, ene nthĩ nĩmakanw'a na syĩko ii na vala maathwa kwoswa matambya mai ma kĩmĩao ala meũkwatĩkana na syĩko ii. Nĩ ũneeni wake Kivu wa Mathiakanĩ Mwingĩ ya Katĩ, Jackson Mũlinge, vala wakany'a atumĩa kũvũa iveti syoo aiweta w'onthe ũla ũkwatĩkana ta ũkosewa matambya mavyũ ma kĩmĩao. Lina Mũsangi ena ĩlivoti. Ũneenea ũmbanonĩ ũmwe sokonĩ ũũ wa Mathiakanĩ, Kivu ũũ nĩwathana kũmekĩa mbĩnĩ monthe ala mena mĩtuo ya kũvũa iveti syoo, akumĩũkanĩ mũvyũ kwĩ ala mena mĩtuo ta ĩĩ. Wavũa kĩveti, nĩngũũkwata. Eka ningĩ. Mwĩnũke mũkaumane mũvũe. Asa, anga kĩveti ti mũndũ mũima? Kama kaumane mavũe. Na no kũkũa we mũtumĩa. O, nĩwe wĩsĩ ũkũnana. Kĩveti wavũa ndũkekale na ũmĩsyo waku mũsyĩ. Ũkondavya nthĩ ĩmwe ĩmwe ĩno akwĩka ata? Na ambo mũkwata nĩ mũtwe wa ita, akũka wĩthĩa atovie. Aũme mwĩvũawa wa mũndũũme wavũwa ũkondavya nthĩ nũvũiwe. Tũsyoke twĩkale nthĩ tũkakwatĩanĩa mũsyĩ. Nũũtwaa lĩu nesa, ũkua ũvũna. Ona ũkũvũwa ndũtwaa kyaũ? Nĩwatũla mũtĩ amwe ma aũme kĩsionĩ kĩĩ kwa kwĩthĩwa maleelete mũno kũsũvĩa mĩsyĩ yoo, vala ĩngĩ wakananĩa syana kũvũwa na kũũmĩsw'a. Iveti na mũvango wa kwaka koto, kũtuma syondo syĩmũvye. Namwĩta valasanĩ, mũka. Kwanza aũme ndikamwona mũlio. Amwe mote mũlio na moi mothosi. Ena ripoti syenyu. Na asya, na wĩsĩ mwana, thĩna no ũwe. Wavũa kĩveti, nĩngũũkwata. Nũndũ ti kana. Naku kĩveti na mũtumĩa mwavũa kana, wĩthĩe nĩmwakomĩsya. Kana ve ũndũ kaĩle ũkani, na ngũmanya, ngũmũkwata. Na inyw'ĩ iveti, na inyw'ĩ mwaĩle kwĩthĩa mũkua atumĩa menyu. Ti ũw'o? Naku ndũkatw'ĩke kĩongo ngũmũ, kĩongo ngũmũ, ngũmũ, ngũmũ. Ĩndĩ nasya wavũa kĩveti, wetha wathukĩĩsye mũtumĩa wĩthĩe ũkw'a mwĩkwatĩanĩa tafadhali. Ũkondavya nthĩ mwĩkwatĩanĩa, mũtaanĩsye o nesa. Kwa hivyo mũndũũme we mwĩkala kũkwata nzĩonĩ na kũwanjia kana ũthi Ilovi ũkekala kũu. Ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ kũkũna ripoti kavindanĩ kala kwethĩwa na syĩko sya ũvũngũlũ wa mũuo no kenda kũendeea kũlũlũmĩĩlya mũuo kĩsionĩ kĩĩ kya Mathiakanĩ. Security. Kana ngalĩkonĩ ĩla ĩ mũvango wa mũuo, nĩngũmũkũlya mũndetheesye, na mũtetheesye vamwe na Assistant Chief wa Ngunĩnĩ, nĩ kana wĩthĩe wĩ mũsyĩ, kana wĩ vaa, kana kĩla ũte vakuvĩ na mũsyĩ kwaku, nĩwĩsĩ nesa kana ngũkũ yaku, kana mbũi yaku, vai mũndũ ũmĩkwata. Nũndũ ndwaĩle kwĩthĩwa wĩ vaa, na ũkwĩthĩwa wĩ na wasiwasi na vala ũvie kyaũ, vala ũvie mbũi, kana ti ũw'o? Andũ ma mũthemba ũsu nĩ andũ makwa. Ing'ei nĩ syaũ? Nĩ syakwa. Andũ asu mathũku nĩ makwa. Nemo twĩ ndũũ mũno mbee wa ala maseo. Aa maseo ndi na vata nenyu. Kwondũ nendaa kũmwĩa tũtetheanĩsye nĩ kana. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Amũika nĩmathuthw'a kwosa masomo na ũito mevo masomo ma kĩũvundi nĩ kana kwaĩlya ũnĩ woo. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwĩ Simon Mwema, ũmwe katĩ wa ndongoi sya amũika kũya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ, ũla waweta kana mathĩna maingĩ katĩ wa amũika methĩĩtwe mayĩetwe nĩ kũkosa masomo, wĩvo ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na maũnyamasyo ma kĩmĩvaĩ. Ayenda maovisa ma ũsisĩi kũendeea kũlũlũmĩĩlya mĩsako na kũkita maũthũku onthe ala methĩĩtwe maivĩngĩĩsa mũika. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Simon Mwema aweta kana ũkwati wa nthĩ ĩno ya Kenya ũtonya kwaĩla ethĩwa amũika nĩmeosa maũndũ ma kĩsomo na ũito, aimathuthya kũlika masomonĩ ma kĩũvundi na ingĩ imanyĩsyonĩ nene vate kũvathũla masomo no kana kwaĩlya maũndũ moo ma ĩvinda yũkĩte kana ũnĩ woo. Thuthya ma youth ma apply ĩla KUCCPS meũvungũa, ma apply TVET, mathi makeke skills. Na ĩnamina na kwasya kĩ, kana ũmũnthĩ nthĩ ya India na nthĩ ya China me mbee. Nĩkĩ? Nũndũ wa ii skills, ii syĩtawa professional skills na technical skills ila makwataa through TVET. Na nĩkyo ũkwona mũsumbĩ osie, I mean, empower youths na kũmanenga resources through TVET. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩ apply mũika witũ. Ala matatonya kũ apply ma university, ithyĩ nĩtwĩyumĩtye tũma apply ma university na syana sitũ tũsomei, twa acquire skills, plumbing, twa acquire skills such as plumbing, twa acquire skills such as even electricians, na twĩtha twaka kĩsio kitũ kya kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Ĩngĩ iweta kana maũndũ mathũku ala methĩĩtwe maivĩngĩĩsa ũnĩ wa mũika mothotheonĩ maũndũ kĩvathũkany'o ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na maũnyamasyo ma kĩmĩvaĩ ala makusĩĩwe isionĩ sya ndũanĩ. Vaa yenda maovisa ma ũsesei kũĩkĩĩthya kana nĩmokitana na maũndũ ta aya, na ĩngĩ ĩkũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana maovisa ma ũsesei nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ mena ngalĩ sya kwĩany'a sya ũtwaĩĩsya mĩsako. Matũngũlũ kana kĩlio mbunge kitũ kya Matũngũlũ nĩkwĩthĩĩtwe na gender based violence. Na nĩenda ũkũlya mũika, nĩenda ũkũlya asyai maitũ kana nĩ ithyĩ tũtonya ũmina gender based violence, kwĩtha twĩkĩa mikakati ya kũmina gender based violence through kwĩtha na nyũmba itenganĩte etha nĩ sya aka na sya aũme. Na nĩenda ũkũlya silikalĩ nene ĩla nthũkũmaa ya Mũsumbĩ Ruto kana etha nĩtũtonya kũempower kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Nĩnaneena na asikalĩ mũno, na naneena na ECC, masya kana mena challenges, maiũnengwa mauta, maina resources, na nĩũkũlya mũsumbĩ through ovisi wa atongoi maitũ ma kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, ovisi sya gender based violence syempaiwe na resources ila syaĩlĩte. Ĩngĩ imathuthya amũika kũendeea na ũkwatana mbau kwĩveta maũndũnĩ aya mathũku, na mũno mũno ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ũla wateta wongelekete mũno, na ve waĩlu amũika mathuthw'e na kũmanthĩwa nzĩa sya veta maũndũnĩ ta aya. Ũtũmĩki wa ndawa nĩwĩthĩiwe wĩ mwingĩ, na nĩtweneena na DCC kana nĩtwĩkĩa mikakati ya ũmina ndawa kũũ kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Number one, nĩenda ũtũngĩa mũvea balosi yo vala wĩ, onethe yo va, nĩũnonie ose ĩtambya ya kũkwatana na makivo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ kũmina miadarati. Na no kana kwaĩle ũtongoi ĩvindanĩ yũkĩte, imathuthya amũika kũendeea na ĩyandĩkĩthya na kwosa ivandĩ meteele ũkũni wa kura kana kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura ĩvinda yĩĩ yĩla yĩvingũa. Sisi Gen Z, naomba tukitoka hapa, ikuwe tuchukue silaha ya ID na kamũtĩ ka kula. Nĩkĩ? Nũndũ kĩu nĩkyo maendeeo maku. Na nĩũngye vaa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ kya Nzavĩ, kana silaha yaku nĩ kula na ID yaku, lakini etha nũkwenda kũsenzya ũta na twĩna ii silaha, wĩsenzĩka ata? No ithyĩ twĩmimaa maendeeo. So, wanarika, twose ivandĩ na twosa kamũtĩ ka kula, ĩla nĩ silaha yaku. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mutisya. Imwe sya ndongoi sya kĩũteti kauntinĩ ya Mombasa nĩsyatũla mũtĩ ĩtambya ya silikalĩ kauntinĩ ĩsu kũtilanga ĩmwe ya mĩtĩ kĩsionĩ kya Uhuru Gardens na kĩla kĩsikanĩe ta Pembe za Ndovu. Seneta wa kaunti ya Mombasa, Mohamed Faki, na seneta mwoloote kyamanĩ kya UDA, Miraj Abdullahi, nĩmaweta kana kaunti ndĩ na kĩtumi kĩanĩu kya kũtilanga mĩtĩ ĩsu na kwĩthĩwa mataneekonia ene nthĩ matambĩte kwosa ĩtambya yĩu. Angelina Musee nũkũelesya. Ndongoi ii ineenea ngalĩko sya Nyali nĩsyaumanĩa vanene ĩtambya ya silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ya kũtilanga mĩtĩ kĩsionĩ kya Uhuru Gardens ngalĩko sya Pembe za Ndovu vate kũmakonia ene nthĩ kwĩsĩla public participation. Mombasa hatuna misitu. Misitu yetu ni ya mikoko, lakini tukiangalia mikoko mingi inakatwa sasa kwa sababu ya makao. Tukienda pale Chuda chini, tunaona kwamba nyumba ni nyingi kuliko mazingira ya mikoko, na ile miti pia ambayo iko mjini sasa tumeanza kuikata. Sisi tunasema kwamba hakuna ruhusa ya kukata miti yoyote. Hatutaki miti ikatwe, tunataka tupande miti mingi zaidi. Sisi tunazunguka tukipanda miti kama watu wa Kenya. Rais ameitisha mwito tupande miti bilioni 15 ndani ya taifa letu, na kila sekta wamepewa idadi ya miti ambayo watapanda. Leo Vyereje mwaenda kutukatia miti, miti ya zaidi ya 100,000 miaka, alafu munatuambia ni athari kwa wanadamu. Kwani sisi tulipoipitisha hii katiba mpya, si tulisema wananchi tuhusishwe? Public participation ndiyo jambo litakufanya usiweze kuingililiwa. Makwete kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona mĩtĩ ĩĩ na ĩla yĩ na myaka mbingĩ na ĩtũmĩkaa kũete mũnyũ na nzeve nzeo kĩsionĩ kĩu kũtilangwa vate na mũvango. Ile miti imekaa pale Uhuru Garden, imekaa kutoka wakati wa Uhuru. Kabla ya Uhuru ile miti iko. Leo tunaikata kwa sababu tawi moja lilikuwa limekaa vibaya. Kata tawi, lakini usikate mti. Tunataka tuongeze upanzi wa miti katika kaunti ya Mombasa kwa sababu hatuna misitu, na hii mikoko ambayo yatakana tupande ndio itatusaidia kuchuja hewa safi na hewa chafu ambayo inatoka kutokana na viwanda na mambo mengi ambayo yako hapa katika kaunti yetu. Maweta kana mayĩvikĩĩa kwĩtĩkĩla kĩko kya mũthemba ũũ kũtwaĩw'a ĩngĩ kavindanĩ kala silikalĩ ĩendee na kũsukumĩĩsya kũvandwa kwa mĩtĩ nĩ kana kũkitana na mathĩna ma ũalyũku wa nzeve. Mimi nimezungumza na county conservator, ametuambia kwamba haukufata sheria kukata miti ambayo imekuwa ikitupa kivuli katika garden yetu ya Uhuru. Kuna mimea, kuna viumbe vilivyokuwa vikiishi katika ile miti, vitakwenda wapi? Vitakwenda wapi? Hatupandi miti kwa sababu ni umaridadi. Tunaongeza uwezo wa gatuzi zetu kupata carbon credit. Ikiwa wewe leo utalala uamke useme unakata miti, hatutakubaliana na wewe. Ngĩrivotera vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ ndiendeea na ũkunĩkĩla amwe ma mawoni maku. Ve mũndũ ũkwasya, Kawaya, andũ onthe nĩmaĩlĩte ũkwata maendeeo, o na ethĩwa nũũ. Ũngĩ akasya, Kawaya umanwa na Kalonzo vyũ, nũnatũtee ithyĩ ta Akamba. Ruto ayũka Ũkamba, lasima akatũĩva kĩla mũthenya nĩ silingi 2,000. Akasya etawa James Kyalo kuma Makongo, Kaiti. Ũngĩ akasya, ekanai na Kawaya, eneena ũu nũndũ we e silikalĩnĩ. Nĩ John kuma Nguni. Asanti. Na wa mũthya akasya, tavyi Kawaya ndakaakũnĩe Kalonzo kula, na ndatuma Kalonzo alea kũvĩta nĩ Mũlwa Kĩvove. Na ĩndĩ ndawetete e ngalĩko syĩva. Ende na ũnengelelya mawoni maku kwĩsĩla 23915, na nĩkũmakunĩkĩla tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Kwa oyu, eka twambe ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethĩtye. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivavai wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ seo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710 65 65 65, kana 0733 28 28 49. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũsumbĩ wa nthĩ ya Slovenia, ũla wĩ ndambũkanĩ vaa nthĩ ya Kenya, Natasa Musa, nĩwathuthya Akenya methĩwe mũsalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, aiweta kana mawalyũku ma nzeve ta maendeeye kũete ũkũno mũnene nthĩ yonthe. Aineena ĩtina wa kũtambũka kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya JKUAT, Musa nĩwathingĩlĩĩla vata wa kũkwatana kũkitana na mawalyũku aa, aiweta kana vai nthĩ ĩtonya kwĩsiana namo yĩ yoka, vala wendaa atongoi mose matambya ma mĩtũkĩ kũtũngĩĩa kĩla kyanangĩkĩte. Of the area with an aim to understand. Bees and honey can offer much more than only pure honey. So that's a year and a half ago, my country faced horrible floods. Two-thirds of my country was flooded. I have never seen anything like that before, nor did my mother or my father. The climate is changing rapidly, and the climate doesn't know borders. It doesn't need a visa to visit Kenya or Germany or Slovenia. Can you imagine hurricanes and tornadoes in Germany? That's not a science fiction. It's there. And the obligation of all of us is to maintain and keep the planet Earth, as we heard from the Slovenian artist, the only one we have. There is no planet B. 80% of all carbon dioxide emissions are put into the air by the G20 countries. Four European countries among them, Italy, Germany, France, and United Kingdom. Do you know how much Africa is producing in carbon dioxide emissions? 6%. As I've said, we are a county that is 60% agricultural, and thus there is no need to expound on the benefits that any programs that promote climate change and its sustainability and its usefulness to this county. In as much as we are disagreeing on so many things, we are in agreement that we are in one climate, one future, all for the integrated solution for Kenya's environmental resilience. The JKUAT research community, through our J-Hub Africa, our digital innovation hub, we are advancing Kenya's role in data-driven climate resilience and environmental stewardship. Kũngĩ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire nĩwaumya ũkany'o kwa ndongoi ila ũnaiweta, kana ũtanaiweta masyĩtwa kyamanĩ kya UDA na atongoi angĩ silikalĩnĩ kwa kĩla ũkũweta ta kwenda kũvĩngĩĩsa ũtongoi wake. Mbarire, ũla kwa oyu nĩwe mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA, nĩwaweta kana ndeĩsa kũvindya kavinda kala atongoi anene silikalĩnĩ menda kũmũvĩngĩĩsa kauntinĩ yake na ũtongoinĩ wa kyama kĩu, vala ũtĩtisye kũmaweta wandanĩ maema kũekana na mĩtuo ĩsu. Ndeto syake iyũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki kũtambũka kauntinĩ ĩsu ya Embu, Mbarire atesĩ. Mimi mnajua mimi ni chairperson wa UDA party. Na kama kuna mtu amepigwa juu ya kusupport serikali ni mimi Karinda. Lakini nimeanza kuona kuna watu wameanza kunipangia njama. Na ni watu wako kwa serikali ile mimi napigania kila siku. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders. Na hawana heshima. Na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. Tunaambia wakome. Wanajijua those officers. Na wakiendelea, I'll mention them. Na niwaambie hivi, mimi ni wa before. Nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee, otherwise I will talk. Mniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Vita kubwa sana. Tukazunguka hii county na MCA na deputy. Tukisema kujeni tuingie kwa serikali tusaidie, tuweze kusaidika. Sasa mnatutolea vita Nairobi, mnatuletea hapa Embu. Sitakubali. You know yourself. Dare you come back to Embu again. Tutaonana mtu kwa mtu. And do not take our support for President William Ruto for granted. Kama kuna shida, mtuite kwa meza, mtuambie kuna shida wapi. Ti mikutano ya usiku, mkipangapanga huku, na mtaki kuambia Mheshimiwa Muriuki, mko na watu mnachukua Mbeere South ati mkipanga, wengine mmechukua Runyenje, wengine mnachukua wapi, hamtuambii. Ti nyinyi ndio mmejua siasa kutuliko. Shetani ashindwe. Nĩramera come baby come. Nyinyi officers, tutajuana na tutang'ang'ana. Na msifikirie mimi ni mtu wa kunichukulia hivi hivi. I am a leader in my own right, and you will respect me and all the elected leaders in Embu County. Kũngĩ nĩ kana mũyumbe wa Dagoretti ya ĩtheo John Kiarie nĩwalũmĩlĩlya we eendeea kũthũkũma kwa vakuvĩ na President William Ruto nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ ma kĩsio kyake nĩmaendeea kũtetheka na maendeeo kuma silikalĩ nene. Kwĩanana na Kiarie nĩ kana kĩlio mbunge kĩĩ nĩkĩkũunĩka vanene na mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo ta masoko ma matukũ aa, vamwe na nyũmba sya thooa mũnini na vaitonyekana kũlika ũtetinĩ wa ngalĩko ya ũlei. Masuala yetu ya kuangalia maslahi ya security officers tunaichunga kwa kuhakikisha maofisi yetu ya machief na vituo vyetu vya polisi viko kwa hali nzuri. Mashule yetu tunazidi kuyaboresha, mabarabara yetu tunazidi kuyaboresha, hata maslahi ya mwananchi hapa Dagoretti tunazidi kuiboresha, na haya hayawezi yakatendeka tukiwa nje ya serikali. Hii Dagoretti yetu haijawahi kuwa nje ya serikali, ni kwa sababu tunajua manufaa yale yanapatikana pale kwa serikali. Tuko na manyumba maelfu ambayo yatajengwa kwa mpango wa affordable housing pale Rothe-Meto. Tuna mpango wa soko ambayo itajengwa Waithaka Shopping Center, nayo pia iko kwenye mpango wa State Department of Housing. Tuna soko ambayo itajengwa pale Gashui. Wana Reruta, nyinyi ndio mtashabikia kuweza kupata soko ambayo itakuwa ni ultra modern market ambayo tumeichimbia jiwe la msingi juzi. Hapo hapo kutajengwa zaidi ya nyumba 500 kwenye mpango wa affordable housing. Wananchi wa Dagoretti, mimi nawauliza, nizidi ndani ya serikali ama niende nikatafute serikali ingine? Serikali hii ambayo iko leo, sio Kiarie aliichagua, ilichaguliwa na wananchi wa Dagoretti. Sio mimi nilipeleka wananchi wa Dagoretti kwenye serikali, wananchi wa Dagoretti ndio walisema wanataka kuwa kwa serikali ya Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Arap. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa mawoni maku, twendaa kwĩw'a we wĩasya ata ĩtina wa mũyumbe wa Mwala Engineer Vincent Musyoka kana Kawaya kũvũthĩsya ũmbano ũla ũnatwaĩiw'e mũsyĩ kwa Kalonzo Syaikũrũ kauntinĩ ya Kitui. Na ĩndĩ nĩona mũndũ kwasya Kawaya aneenete w'o vyũ, tũnyuvĩte atongoi matũetee maendeeo, ĩndĩ ti kũleana na maũndũ onthe, ona ala maseo, akasya etawa Kĩoko kuma Kangundo. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV ĩtambĩte ta ũlenge nĩ mũvea, na akasya ateti mathũkũme ene nthĩ na mayĩeka siasa kũla syavika tũkamasakũa twambĩte kũthũima ũthũkũmi wa kĩla ũmwe, akasya etawa Nzioka Patrick kuma Kauti Kathiani sub-county. Ũngĩ akasya Kalonzo eyũmbanĩsye ũtongoi mwakanĩ wa 2027, akasya etawa Bernard Mwenze kuma Mbooni. Ĩvinda ya mũtukufu Rais na kũtulya ndu nĩyathelile. Kya kelĩ nĩ kana Kĩmilũ nũthũkũmĩte nesa, nake Mbaika vai ũndũ wĩkĩte nĩ James kuma Mũkũyũnĩ Kĩlũngũ. Na ĩndĩ asu nĩ mawoni make ĩũlũ wa maũvoo ala twaũnengeleelya ma maendeeo kĩsionĩ kya Kalongo. Ũngĩ akasya, mbona Kalonzo eneena ũkweli, Kawaya ewe ekane na matharaũ nĩ Tony Kĩsinga. Ũngĩ akasya, tavya Kawaya ethĩwa nĩ mũtongoi wa kwĩkwatw'a, aneene lelũ wa kuma Wamũnyũ kũthi Kalawa wĩkĩwe lami nĩ mũthũku mũno vyũ, akasya etawa Job Makaũ. Na wa mũthya akasya, nĩenda kũtavya, wĩ mũndũ wa kwony'a mũvwano mũseo wa kũkwata Kalonzo, ta wĩsĩ nĩ mwana woo, nũndũ ti ũseo kũtwony'a kĩmena methonĩ andũ, kana akasya, ninyie Paul Ndunda kuma Masinga, na ĩndĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku. Wĩw'a tũtwĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo, twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa.